Giyó de háliya 24 tarík Jun 2025, mongolbar din Irane hámela goijjé Katar mazé. Aiyédde noya bosór 26 mazé duniyar rifuzi ókkolor bútottu 2.5 million rifuzi ókkol resettlement goríbo hoi announcement ókkol neelaiyé UN ottu. Amerikar fous ódde Mog bagi join óiye Arkanor mazé ham goríbolla buli hoóre. Héndilla sairgán Chinese cargo ship de asé load goijjé ballistic missile loiyóre Iranor mazé foóñiccé goi. Héndilla hóbor. Donald Trump e ceasefire bolla Iranor uddé Israelore hoiyé ar violate no goríbolla buli hoiyóre report ókkol likké dé, endilla kessú hóbor. Israeli media ókkole likké dé tinnó Israelor soldiers mara giyé, sátzon injury, héçe bútottu injury héçe bútottu ekzon seriously condition ot asé buli hoiyóre hoiyé, zendilla niki Gaza Strip asé, yiánor ambush or mazé. Yar fore Syrian return or 2025 or bútore 2.9 million en goiyóre UNHCR ottu report goijjé, endilla kessú hóbor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mor Rohingya zati bái boin, decór bútore baáre, decór zaga ba zaga ze durot asó, hé durot bála asó buli acá gorí mor. Alhamdulillah, mui bála asóm, onorar dua borote. Hás gorí aijjar tarík óilde 25 tarík Jun 2025. Aijjar din óilde buidbar. Aijja onorar muntu kessú decór bútoror héndilla dec bidecór hóbor loi, ar de asé Israel edde Iranor lorai soledde inor babote hóbor loi, ar kessú Irane de asé Katar mazé submarine loi héndilla Amerikar fous ókkolor gáñthi ókkol maijjé, héndilla kessú hóbor loi, ar de asé China de asé kessú cargo ship ókkol Iranor mazé foóñiccé dé, héndilla kessú hóbor loi, ar duniyar mazé rifuzi ókkolor bútottu rifuzi de asé kessú kessú de asé giyar mazé UNHCR e UN or torfóttu resettlement goríbo hoódde héndilla de, ar resettlement goijjé dé héndilla kessú hóbor loiyóre házir óiyum. Hás gorí acá gorí mor onora aijjar hóbor bóli lamba óileyo fottí din zará niki update hóbor loibólla buli hoiyóre boi táko, waiting ói táko, fúnibolla arzu goró. Onora request gorá de onorare, onora hóbor bó fúniyóre hámaka share maitté no fariban, ar onora fura detail or sáte zanibolla de ar fúnibolla, saibolla, onora zará intezar goijjó, onora hámaka fura de asé video bó saiban, onora de asé thana thani goríban, osúdi thana thani goródde gile hóbor sai no sai eddilla ói zaiboi, onora saiyóre bála no faiba, kuac no faiba, zendilla niki doriyar mazé asé zal sára mas áte áte giyé fán óibo. Acá gorír onora fottí zone hóbor ibáre cúruttu lóti céc foijjonto saiban, ar saiyóre video bó share mari fottí zonore saibolla cúzuk gorí diban. Kiyólla hoilé duniyar situation hondilla soler, hondilla no soler, duniyar hálot ki, duniyar hálot hondilla asé, gom asé na hóraf asé, ennún e hakkán hóbor ókkol saá foré, duniyar mazé ki hál obosta soledde hénnan de asé saá foré de yíanolla buli hoiyóre añí onorálla update hóbor loi aiccí, onora hámaka fursot saiban. Tóile añára sai Uttor Arkanor mazé, Arkan state zendilla asé, Arkan state or mazé zendilla niki Bormar sorkare beci beci zulum sida ókkol goijjé, last or mazé Rohingya koumore genocide gorí, Rohingya koumor Uttor Arkan háli gorí diyóre, baár decor mazé Rohingya ókkolore foóñsai félai, dec sára, tor sára, gór sára, bari sára banai félai. Yar fore 2023-24 or mazé abar aiyóre Mog bagi Arkan Army zibá terrorist Arkan Bus or mazé ibá de asé systematically plan gorai, master plan ókkol goraiyóre íte ki goijjé hoilé Rohingya koum ekbar mazé 800, 900, 1000 héndilla mara mara no mara gele, 5000, 6000 Rohingya kom fúrai félaiye, ar dase beca beci maiyafuain ókkolore rape gorí, héndilla gura ar bacca ókkolore giya mari félaiye, onek mela di. Alem ulama ókkol, moloi mastor ókkol dóri loi zai, zulum gorí, tiañ foicá gunai luwa, ar dase Rohingya koumore bair decor mazé foóñsai diya, ar héndilla human trafficking gora, ar dase fura activity beggún solaiyóre, ar Rohingya koumore decottu bair gorí félaiye, lakó Rohingya koum ókkol Bangladec aiyóre toitta sára loi goijjé. Tóile ehón sára lonor fore zibá niki Arakan Army Mog bagi air terrorist asé, ibá loiyóre ehón US air de niki army ókkol asé, ítara loi got asé, miliyóre Arkanor mazé ham gorí buli hoiyóre hóbor ókkol beca beci news or mazé duijje, social media mazé news ókkol duijje de dahá giyé, kintu foroborti zaiyóre céc mathor mazé zaiyóre Mog bagi loiyóre héndilla Arakan Army loiyóre dola gorí de Arakan Army re, Arakan Army de ar héndilla US or army, Amerikar army ókkol loiyóre dola gorí de Bangladecor army héndilla kessú añára dekílam. Yar fore ehón dahá zadde, ziín niki US or army ókkol asé, iín loiyóre Mog bagi ókkole join óire Arkanor bútore lora sora ókkol, dura duri ókkol, héndilla lóuca ókkol, movement ókkol goródde dahá zar. Eén óilde Arakan state or update hóbor, kintu ibá hótornak mamala taran. Acá gorí onora buzí faijjón. Yar fore zaiyóre ehón 2024, sorry, 24 tarík, 6 mac, 2025. Update news eriya, ziyán niki Iran asé, Irane gelde háila, yáni mongolbar din, fit ziyán asé, Kataror enor mazé Tarek submarine loiyóre asé, beca beci Amerikar gáñthi ókkol, sena bahinir gáñthi ókkol Amerikar attack goijjé hoódde, endilla kessú hóbor fai giyé, kintu attack goijjé hoódde asé Amerikar sena bahini ókkol mara giyé, ar kessú injury óiye de dahá giyé, ar ítarar gáñthi ókkol hoókkanore hámela gorí luksan gorí faijjé de, endilla hóbor ókkol fai giyé. Yar fore zaiyóre 2026 or mazé duniyar refugee asé de, hér bútottu 2.5 million de asé refugee ókkol resettlement goríbar asé buli hoiyóre UN or torfóttu report ókkol nelaiyé, UNHCR or torfóttu. Hér bútore dec óilde Afgan, Syrian, South Sudan, Sudan Rohingya, ar de asé Congolese, iín refugee iínottú, di nam dóijje iín refugee iínottú asé 2.5 million giya refugee ókkol resettlement goríbar asé buli hoiyóre UN or torfóttu kinele report ókkol nelaiyé de dahá giyé. Yar fore sairgán de asé Chinese cargo loi, cargo ship hín load goríyore, zeén niki ballistic missile asé hín de asé Iranor mazé gelde háila foóñsaiye hoódde fúna giyé, héndilla de asé, zeén niki Chabahar port asé, yiánor mazé foóñsaiye buli hoiyóre, zeén niki media ókkol asé, héndilla zibá niki Al Jazeera media mazé likké de, héttu zana giyé. Yar fore zaiyóre zibá niki ehón Amerikar mazé Donald Trump uiththé, Donald Trump e ziín niki Israelor mazé mamala ókkol solar, Israel loi Palestine loi, iín tái uska diyé goríbolla. India loi Pakistan loi zibá mamala solil, ibá tái uska dil. Ehón de asé Iran loiyóre zibá niki ki loiyóre Israel loi mamala ókkol soler, lorai ókkol soler, ibá tái uska diyé. Dehón Israele eri dibo, Israel loi ibá Iran loi zibá lorai soler héçe Irane eri no dibo hon lager Israelore ar Amerikare. Tehón ki goijjé hoilé uggwá meeting goríbolla buli tará plan program goijjé, kintu Donald Trump e de asé 2 háfta cómoi laibo buli hoiyóre, tar fordin de asé hoçé, Iranor mazé nuclear factory mazé mari dil. Ehón time mazé plan ar uggwá loiyé, zibá niki Donald Trump asé, íte lekédde, Iranor de Israelor dormiyanor mazé zibá niki lorai ókkol soler, ibá de asé zoldi zoldi ceasefire gorí dile gom óibo. Meherbani goríyore ar ki no goijjó, violate goríbolla buliyore cesta ókkol no goijjó, héen goiyore zibá niki Amerikar Prime Minister óiye ehón, onora to beggúne sino, zibá niki criminal asé íte. Toi íte de asé ehón ki goijjé, endilla egiya ekkán, íte lekaleki goríyore héndilla íte notice zibá ar de asé ki ekkán likké, ítar Facebook page or mazé likké de dahá zar, "Ceasefire between Iran and Israel, please don't violate it," en gorí íte post ekkán likké dahá zar, zibá niki Amerikar beci sontrasi zibá asé íte. Yar fore Ehón zaiyóre arekkán lekédde Israeli midiyar torfóttu 24 tarík Jun 2025, yáni mongolbar din lekédde, zibá niki Israeli midiya buli hoi Facebook page asé, yían mazé tin zon foijjonto mara giyé Israeli fous, IDF, háñt zon foijjonto gáil óiye, zará niki Gaza Strip mazé ambush boiccíl héçe asé, maramari óiye de íbar mazé. Ar héçe bútottu háñt zon gáil óiye de, héçe bútottu injure óiye de ttu ekzon bicí serious or hálotor mazé buli hoiyóre íte likké de hénnan, Israeli midiya mazé likké de hénnan dahá giyé. Yar fore zaiyóre ehón 2025 or mazé, 25 or bútore ei Syrian ziín accíl, itaráre wafes górot loiza zar, 2.59 million manúicoré, Syrian ókkolóre wafes górot loizat así 2025 or bútore, héng hoiyóre UNICEF or torfóttu ekkán post goijjé de, gelde hailla 24 tarík Jun 2025, yián UNICEF or post or duara zana giyé. Ar ziín niki duniyar mazé refugee ókkol asé, itaráre dhoilla dhoilla situation, hálot, héndilla condition, difficult situation, iín beggúnor guzoranor fore itará UNICEF e, UN e honnán gorí de faronne, ziín niki Amerikar B2 dec asé, oinno decor fous ókkol zodi decán gola di faijje ói gile ottachar goríbolla, tarfore return gorí de, hénnan buzá zar. Acá gorír onora fottí zone buzít faijjon detail or sáte, ziín niki duniyar mazé en ekkán maincé hotá hoó, lal kutta cíyalor bái, en ekkán hotá hoó, buraburi bosonor becór mazé kutta kuttar bái, hén hoó. Ziín niki resettlement gorér otóba ziín niki returning gorér, iínor befare ekkán hotá hoó. Ziín returning gorér, iín óilde hé decánor mazé, for example, Arkanor mazé zodi Amerikar fous gora faille, añára return goríbo, repatriation goríbo. Yá, ín dilla maincóre repatriation gorí diya. Ar ziín niki resettlement goré hoó de, hín honó hoó faronne, ziín Amerikar resettlement goré, hín sompunno dalal tabbe banai diye. For example, Rohingya resettlement goríbo Arkanolla, itará ki banai dibo? Tabbe banai dibo. Rohingya koum zodi lorai gorí de gile, itará hótom goríbolla hon gola dibo, dalal gola dibo. Acá gorír onora buzít faijjon, onorattu endilla interesting hóbor ókkol faite mone óile, onora hámaká óti, hámaká añárar YouTube channel subscribe no goríle subscribe goríban. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.